A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah seorang pemimpin ahli hadis. Nama lengkap beliau adalah Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari Al-Ju'fi. Beliau dilahirkan di Bukhara selepas sholat Jumat, tepatnya pada tanggal 13 Syawal tahun 194 Hijriah. Ayah beliau sempat menuntut ilmu kepada Imam Malik bin Anas serta berjumpa dengan Hamad bin Zaid dan Ibnu Mubarak. Namun sayangnya Allah tidak menghendaki dia menyaksikan tubuh kembang putranya hingga menjadi seorang pakar hadis terkemuka. Allah mewafatkannya ketika Al-Bukhari masih kecil, sehingga tidak seperti beberapa ulama lainnya, Imam Al-Bukhari tidak sempat merasakan asuhan dan bimbingan keilmuan dari sang ayah karena statusnya yang yatim. Namun kondisi tersebut tidak menyurutkan tekadnya untuk menuntut ilmu. Beliau tumbuh dalam asuhan dan pengawasan ibundanya. Di sebuah sekolah di tanah kelahirannya, Al-Bukhari kecil pertama kali mempelajari Al-Quran di samping belajar baca tulis. Kita menoleh sejenak kepada awal perjalanan ilmiahnya yang begitu mengesankan. Beliau, Al-Bukhari, berkata, "Aku diberi ilham untuk menghafal hadis sejak aku masih di sekolah. Saat itu, usiaku sekitar 10 tahun. Hingga kemudian aku keluar dari sekolah usia 10 tahun. Aku mulai belajar kepada Ad-Dakhili dan juga kepada selainnya. Suatu saat, beliau membacakan satu hadis di hadapan orang-orang dengan sanadnya. Dari Sufyan, dari Abu Zubair, dari Ibrahim. Maka, Al-Bukhari bertanya kepadanya, sesungguhnya Abu Az-Zubair tidak meriwayatkan hadis dari Ibrahim. Namun mendengar itu ia menghardikku," kata Al-Bukhari. Lantas aku katakan kepadanya, "Telitilah kembali kepada asalnya." Kemudian dia keluar dan bertanya kepada Al-Bukhari kecil, "Bagaimanakah penjelasan hal itu wahai anak muda?" Imam Bukhari menjawab, yang dimaksud adalah Az-Zubair bin Adi dari Ibrahim. Beliau lantas mengambil penaku dan mengoreksi kitabnya seraya berkata, "Engkau benar." Kejadian itu terjadi saat Imam Bukhari berusia 11 tahun. Al-Bukhari pernah mengisahkan pula, berkata Al-Bukhari, "Aku pernah belajar kepada para fuqaha di Marwah. Saat itu aku masih anak-anak. Jadi jika aku datang menghadiri majelis mereka, aku malu mengucapkan salam kepada mereka. Salah seorang mereka bertanya kepadaku, 'Berapa banyak hadis yang telah kau tulis hari ini?' Maka Imam Bukhari menjawab, 2 hadis dan aku ingin menulis 2 hadis lagi." Orang-orang yang hadir di majelis itu menertawakanku. Lalu berkatalah salah seorang syekh di antara mereka, "Janganlah kalian menertawakannya. Bisa jadi suatu saat justru dia yang menertawakan kalian." Kemudian juga Hashid bin Ismail dan seorang temannya mengkisahkan pula, pernah Abu Abdillah Al-Bukhari pergi belajar bersama kami kepada ulama-ulama Basrah. Saat itu Al-Bukhari masih sangat muda dan Al-Bukhari ini dia tidak pernah mencatat. Hingga satu ketika kami menegurnya, kami katakan, "Sesungguhnya engkau pergi belajar bersama kami, namun engkau tidak pernah mencatat. Apa saja yang engkau kerjakan?" 6 hari setelah kejadian itu, dia berkata kepada kami, "Sesungguhnya," kata Bukhari, "kalian berdua telah berulang kali menegurku. Sekarang tunjukkanlah apa yang telah kalian catat." Maka kami pun menunjukkan catatan kami kepada Bukhari. Setelah dilihat Al-Bukhari, maka Al-Bukhari justru menambahkan 15.000 hadis lagi pada catatan mereka. Kemudian membacakan seluruh hadis-hadis tersebut dengan hafalannya. Sehingga justru kami mengoreksi catatan kami yang sebelumnya dengan merujuk pada hafalan Bukhari. Al-Bukhari berkata kepada kami, "Apakah menurut kalian aku pergi untuk suatu yang sia-sia? Apakah aku menyia-nyiakan hari-hariku?" Maka kami pun tersandar setelah itu. Tidak ada seorang pun yang mampu mengunggulinya tentang kehebatan daya hafalnya ini. Bahkan 10 ulama Basrah pernah sengaja memuji Al-Bukhari. Masing-masing mereka melemparkan pertanyaan pada Al-Bukhari tentang 10 hadis yang telah dibolak-balik sanad dan matanya, sehingga semuanya berjumlah 100 hadis. Ketika diuji, ternyata beliau mampu mengembalikan sanad serta matan hadis di masing-masing ulama tersebut sesuai urutan yang benar hanya dengan sekali dengar. Bayangkan, hanya dengan sekali dengar. Sebagaimana yang beliau akui bahwa beliau mampu menghafal 200.000 hadis sahih serta 200.000 hadis yang tidak sahih berikut dengan sanad-sanadnya tanpa keliru sedikit pun. Demikianlah sosok Al-Bukhari sejak kecil. Cikal bakal ulama serta bakat keilmuannya telah nampak. Ikhwatal iman, maka pada usia 16 tahun, beliau telah hafal kitab karangan Imam Waqi' dan Ibnu Mubarak.
Kemudian menginjak usia 17 tahun, beliau dipercaya oleh salah seorang gurunya, Muhammad bin Salam al-Baikandi, untuk mengoreksi karangan-karangannya. Pada usia yang sama juga, 17 tahun, beliau telah menjadi sumber rujukan hadis bagi tokoh-tokoh agama di Basrah. Tentunya ikhwatal iman, semua itu tidak beliau peroleh dengan berpangku tangan dan usaha yang sedikit. Selain menimba ilmu daripada ulama di tanah kelahirannya, beliau juga berulang kali mengembara ke negeri orang untuk memperbanyak pembendaharaan riwayat hadis, di samping untuk bertemu langsung dengan sanad hadis dan menimba ilmu dari ulama di setiap daerah yang ia kunjungi. Di antaranya adalah Khurasan, Balkh, Naisabur, Irak, Baghdad, Basrah, Kufah, dan Al-Jazirah, yakni Surah Al-Furat dan Al-Furat. Ketika Al-Bukhari menunaikan ibadah haji bersama ibu dan saudaranya, beliau juga memanfaatkan momen tersebut untuk menimba ilmu dari ulama Hijaz. Selama 6 tahun lamanya, beliau hilir mudik menuntut ilmu di Tanah Haram dan daerah sekitarnya. Di sela-sela keberadaannya di Tanah Haram, beliau mengarang kitab tarikhnya, At-Tarikhul Kabir, di sisi kubur Nabi. Ketika itu umur beliau baru 18 tahun. Lalu beliau berpindah ke Mesir untuk kemudian kembali ke Bukhara. Beliau memanfaatkan kesempatan di sela-sela menuju kampung halamannya dengan menimba ilmu dari ulama daerah yang ia lewati seperti Syam dan Irak. Hingga tidak mengherankan jika bilangan guru beliau mencapai 1080 orang guru. Di antara ulama yang pernah mengajar beliau adalah Abdullah bin Muhammad al-Musnadi, Makki bin Ibrahim, Muhammad bin Salam al-Baikandi, Abdullah bin Yusuf, Muhammad bin Yusuf al-Firyadi, Abu Nu'aim al-Fadl, Muhammad bin al-Bashir Bundar, Abu Asim ad-Dohab, Abdullah bin Zubair al-Humaidi, Muhammad bin Yahya al-Zuhli, dan masih banyak lagi. Perhatian yang sangat besar terhadap hadis Nabi ditunjang dengan intelijensi dan daya ingat yang luar biasa, serta pemahaman beliau yang begitu mendalam tentang makna serta kandungan hadis-hadis berikut ilat-ilatnya menjadikan beliau seorang pakar hadis terkemuka sepanjang sejarah. Kelebihan-kelebihan yang melekat pada pribadi beliau ini begitu menarik minat para penuntut ilmu untuk senantiasa menghadiri majelisnya. Di antara murid-murid beliau yang kemudian juga lahir sebagai ulama hadis terkemuka adalah Muslim bin Al-Hajjaj, pengarang Sahih Muslim, juga Abu Isa At-Tirmidzi, Muhammad bin Yusuf Al-Firabi, Ibrahim ibnu Ma'qil, Muhammad bin Syakir, Ibnu Khuzaimah, Yahya bin Muhammad Sami, dan Ibnu Abi Ad-Dunya. Kedalam dan keluasan ilmu beliau juga terrefleksi dalam perilakunya sehari-hari. Beliau adalah teladan dalam ibadah, selalu larut dalam kegiatan keilmuan, juga masyhur sebagai ulama berbudi pekerti luhur, sangat warok lagi pemaaf, tidak suka menyibukkan diri dengan hal-hal duniawi. Beliau begitu teliti dan hati-hati dalam bicara, sampai dalam masalah dari jar dan ta'dil seorang rawi yang menurutnya lemah, beliau tetap memilih kata-kata lembut semisal munkarul hadis, fi hadisihi nazar, atau sakatu anhu. Sangat jarang beliau menggunakan ungkapan-ungkapan terlalu keras, semisal rawi itu seorang pendusta atau pemalsu hadis. Beliau berkata, aku berharap menjumpai Allah dan ia tidak menghukumku karena aku menggibah seseorang. Ini puncak kehati-hatian beliau dalam bersikap. Demikian juga yang beliau lakukan ketika mengarang karya emasnya yang berjudul Al-Jami Al-Musnad As-Sahih min Hadis ya Rasulullah wa Sunanihi wa Ayyamihi, yang lebih dikenal dengan nama Sahih Bukhari. Tidaklah beliau memasukkan satu hadis dalam karyanya tersebut kecuali beliau telah teliti sanadnya. Kemudian beliau sholat 2 rakaat setiap kali hendak mencantumkan hadis yang telah lulus seleksinya. Di samping itu, masih banyak karya beliau yang menjadi saksi keluasan ilmu dan keikhlasan beliau. Di antaranya At-Tarikh Al-Awsat, Al-Adabul Mufrad, Ad-Du'afa Al-Kabir, Ad-Du'afa As-Saghir, At-Tafsirul Kabir, Akawilu As-Sahabah. Patutlah beliau mendapat banyak ujian dari banyak ulama. Imam Ahmad bin Hanbal berkomentar tentangnya, tidak ada seorang pun yang mengunjungi kami dari Khurasan yang semisal dengan Muhammad bin Ismail. Imam At-Tirmizi berkata, aku belum pernah melihat di Irak, tidak juga di Khurasan, seseorang yang lebih faham tentang makna ilal juga tarikh, serta pengetahuan tentang sanad hadis dibandingkan dengan Muhammad bin Ismail, maksudnya Al-Bukhari. Ibnu Khuzaimah berkata, aku belum pernah menjumpai di bawah langit ini seorang yang lebih faham dan lebih hafal terhadap hadis Nabi daripada Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Namun demikian, kemuliaan derajat yang beliau peroleh karena keluasan ilmunya yang beliau kuasai tak urung mengundang dengki sebagian orang. Fitnah yang menimpa beliau bermula ketika seorang laki-laki dari Naisabur melontarkan pertanyaan kepada beliau. Pertanyaan seputar lafzu bil Quran. Beliau menjawab,
Al-Quran adalah kalamullah, bukan makhluk, sedangkan perbuatan hamba seluruhnya adalah makhluk. Jawaban beliau ini disalahfahami oleh sebagian orang yang dengki terhadapnya. Mereka menyebarkan tuduhan terhadap Imam Bukhari. Bahkan di antara mereka ada yang mengkafirkan Imam Bukhari. Masalah pelik itu terus meluas. Puncaknya ketika seorang ulama Naisabur, Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, melarang orang-orang hadir di majelis Al-Bukhari, serta mengabarkan kepada setiap orang yang mengambil riwayat dari beliau tentang kecacatan akidahnya. Hingga orang-orang pun meninggalkannya. Tidak ada seorang pun yang sudi lagi menghadiri majelisnya, kecuali Muslim bin Al-Hajjaj dan Ahmad bin Salama. Beliau menghadapi ujian itu dengan keteguhan seorang ulama, serta beliau tidak membalas perbuatan buruk orang-orang zalim terhadapnya. Ketika fitnah itu terus berlanjut, hingga beliau merasakan sempitnya bumi yang beliau pijak, maka Imam Bukhari, dia berdoa kepada Allah agar menyelamatkan beliau dari ujian tersebut dengan menjemput arwahnya ke sisinya. Maka setelah sebulan itu, beliau pun wafat di sebuah desa bernama Khartan, tepatnya pada malam Idul Fitri tahun 254 Hijriah. Ketika itu beliau berumur 62 tahun. Semoga Allah senantiasa merahmati beliau dan limpahkan rahmat yang luas. Demikianlah biografi singkat Imam Bukhari, pemimpin ahli hadis. Wallahu a'lam bishawab. Semoga ada manfaatnya. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.